Karena madrasah rèya mengajarkan nilai-nilai agama yang bagus. Oh, iyâ. Engko' paghi' mon andi' ana', tangghâ-tatangghâ kan ponakan, "Wah, sakola dissa', Na'." Kamma? Madrasah. Iyâ. Ah, madrasah dimma? Wah, Jember. Ah, nyamana? Nyamana apa la ghellâ'? Darus Sa'adah. Darus Sa'adah. Nah, dia kakak. Sa'adah, sahadat. Semma' ka sahadat. Iyâ, bagus nèng dia. Dhâddhi mon ceppet tuh abâ' sambi manggil artis. Nyaman, lebih tahu. Panggil artis ya. Mon ta' ècellop, ta' kalowar. Baiklah, para hadirin yang berbahaya. Hah? Ma' bahaya. Bahagia. Oh, oke. Ya. Baiklah, para hadirin yang berbahagia. Selanjutkan kita tampilnya. Tabalik. Hah? Selanjutnya kita tampilkan. Selanjutnya kita tampilkan artis yang terkenal di mana-mana, yaitu di dunia maupun di akhirat. Wah. Dunia malolo arèya bânnè pocong. Cè' terkenal la rèya, Us. Oh, ta' lèbât jârèya. Yuk, kita sambut bersama-sama. Devi Permata Talita. Tepuk tangan. Ohoi. Kok mika? Bâ'na ngala' mik sè nyaman, sè raghung. Arèya lampat. Ah, sip. Lah, bâ'na arayu. Iyâ. Engko' ghâllu. Bâ'na kadâ'. Arowa lagu-lagu TikTok bâjâ. Heeh. Ngala' lagu-lagu TikTok nyaman. Lagu TikTok zaman sekarang. Bâbinè' mon la èrayu pakè lagu-lagu, mon maso' ka atèna, kelepek, kelepek, kelepek. Nah. Cinta. Apa jârèya? Melodius. Iyâ, bân bibirnya mara tambikar, bân yang aja dia. Oh. Kalba. Kalba. Bah. Cinta, cinta. Ah. Cinta. Apakah itu cinta? Bertanya tanpa sengaja. Cinta, cinta gugur bersama daun-daun kekeringan. Oi. Mantar ka Isabella. Dimma ta' salib, ngo'? Cinta, apakah itu cinta? Kan bener. Iya. Bertanya tanpa sengaja. Betul kan? Iya, betul. Cinta, cinta gugur, iya, dia ta' salib, ta' noro'aghi, ngo'. Panyaman. Nah, arèya. Pakai penghayatan. Cinta. Apakah itu cinta? Bân colo' nènga' kata', bân. Katanya, Bah. Datangnya tanpa sengaja. Tepa' pas, nèka pas. Cinta kini sudah direkayasa. Aduh. Padâ jârèya abâ'na. Ya, ngala' sè ghâmpang. Dalamu, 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 dalamu. Apa aja? Apa aja? Cukup dengan pandangan. Ayo. Apa padâ? Apa aja? Dalam. Oke. Modala, modala. Modala, aduh. Dalamu, ku modala, moda. Ya, kalau biasa, pandangan. Dengan pandangan, Us. Cewek itu kalau dipandang akan kelepek, kelepek, kelepek. Coba. Oh, hebat ya. Langsung neng-neng. Sip. Sip. Aman. Aduh. Bâdâ adâ' wae, kadâ' ghellâ' bi' na'-kana' wae. Iyâ, jhât ngodâ tentang ngajhâri aja. Sapa tor-kentoran? Sapa tor-kentoran? Bânnè, bânnè tor-kentoran, ko' akhir pas. Ah. Caremmet engko'. Namanya di mana? Alamatnya siapa, Pak? Arapa? Namanya siapa? Oh, ya, ya, ya. Oh, ya. Namanya siapa? Rumahnya dijual. Rumahnya di mana, Us? Rumah, dimma, romana? Bah. Bâ iyâ, dimma? Atanya ka rèya, namanya siapa? Rumahnya di mana? Engko' ta' tao kèya, Jo. Bâbâ'ân ghellâ' bârâmma? Namanya siapa, ya, engko'? Iyâ, pas? Jambâ apa? Bah, rumahnya di mana? Ta' tao, ko'. Ai. Bâbâ'ân kan atanya ghellâ', Us. Iyâ. Namanya siapa, Mbak? Rumahnya di mana? Ta' tao, ah. Coba engko' dhâddhi bâbinè' bâ'na atanya. Siapa? Bah. Rumah. Bâ'na tanya ka engko', Us, engko' bâbinè'en. Rumahnya di sana. Namanya siapa? Namanya siapa? Rumahnya di mana? Ta' tao engko'. Arè sè bungghân engko' apa bâ'na, Us? Engko' atanya jâ' ennya'. Iyâ. Namanya siapa, Mbak? Rumahnya di mana, Mbak? Mbak. Ma' korang ajhâr. Ma' mon bâdâ rèng binè' kan korang ajhâr. Hah? Korang ajhâr. Ma' ta' tanya-tanya kadâ'. Apa andi' lakè, apa andi' bhâkal, apa andi' pacar? Hah? Carèmè kèya rèya. Hah? Carèmè, waduh, mon jâ' ghellâ' tokang sarang ghi, wah, tong, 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 ya. Ma' ta' tanya kadâ' ghi buru. Bâ, kaulâ tanya. Apa andi' bhâkal, apa andi' pacar, apa andi' lakè, apa andi' jhâi, apa andi' bapa'? Oh, ta' anyabâ. Èngghi kaulâ kan ta' onèng maksoddhâ, empèyan apa andi' bhâkal? Ma' nya-tanya'an. Ghi' buru soro tanya, ya, tanya, tanya, tanya'an. Kalau berbicara cepet harus dilawan dengan berbicara cepet. Malè nyambung. Coba. Chemistry. Coba. Empèyan compo'na è kamma, mon empèyan palèmana dhâggi'ân kaulâ mator apèsèr 5.000 mellèyaghi lem, lem LTK dhâggi'ân, ghi. Jadi apa kalimat jâwâ ta' ètemmo? Ghi, maksoddhâ kaulâ ma' ètemmo, empèyan dâri ka'emma nyaman sèra orèng kanja ma' onèng. Terro onèng empèyan? Ghi. Enten ta' èkabâlâ'â. Wah, bârâmma mon ta' èkabâlâ? Bah. Mon ta' èkabâlâ kan pas ta' onèng kaulâ. Enten kaulâ ta' abâlâ ka empèyan. Apa empèyan ta' kaca? Coba dâ' sè korang. Hah? Apa, Jan? Kancèng enjâ' ghenna' pampa'. Maksoddhâ korang bâlânjhâ. Ghenna' nabi kaulâ. Wah, bânnè. Oh, mè' korang ngakan. Bânnè, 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 bânnè. Mè' korang megah. Bânnè, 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 bânnè. Korang napa? Bânnè. Napa sè bânnè korangnga? Hah? Korang napa, empèyan? Bâh, ta' akaca empèyan. Cè' korang napa? Akaca, Ibu. Nèka korang tanangnga. Masya Allah. Korang tanang aja, Yas. Bârâmma, Can? Nèka korang tanangnga. Yeus ngabâs ka engko', Us. Apa? Ye, ngabâs ka engko', ye. Likuliyân, Yas. Diserang. Pajelas, Ceng, pajelas, ya. Aduh. Bân, yâ, kèya, ta' abhilâ engko', bân. Èngghi, maksoddhâ mon empèyan bujang sobung sè andi', kaulâ padâ, kaulâ lancèng ngokos. Bâh, ngokos napana? Kaulâ mon ju'-toju' ghu-lagghu ngebbhul. Bâh. Bagaimana? Èngghi, betul. Pola kèng ètana. Nèka mon bân-abân lagghu, mon neng è tanèyan, èsangguni kampowan nèka. Bâh. Mana pesan ta' ghâllu bhulâ jâ, ra. Eh, minggir, minggir. Bâh, bâh. Empèyan noro'-noro'. Jhâ' ghulâ ta' abhânta bi' empèyan. Eh, pakè paparèghân. Ah, coba paparèghân. Terro nalè' nompa' Honda. Ngaghâ' starter ta' odi'. Terro nalè' bulâ ngater adhika. Tako' dilèya terbâdâ sè andi'. Hah? Ya, us maju. Padâ, Lè'. Terrona nompa' adhika. Bah. Hah? Terrona nompa' Honda. Hah? Terro nompa' Honda, Lè'. Terros? Karè toju' ebban kèpa'. Bâh. Ah, terros? Wè, tèmbel ghâllu. Ngabi' 20, duwâ'ân ècapo' jhârum. Terrossaghi, Us. Ah, jhâ' terros na jârèya. Ah, bâ'na rè. Torè, kenalan. Bâh. Dâremma sè kennal narèya? Bâh, ghi kenalan biyasa. Wah, bâh, bisa, bisa ètegghu'. Arèya mon tatemmo ka Ustad Awi, ghârâmma' è kawana. Ghi nga' nèka biyasa. Dâ' iyâ. Oh, ka. Ta' latèn kok la, yâ. Bâ, cè' anu. Nyo'ona ma'ap, Mbak. Ah, ka'issa' mon Ustad Awi ko' pètèng, bok lebor, ngampè. Anèka sè kènè', bâletthang anèka. Bâh, empèyan, empèyan jhât mon abhânta, mon aomong jhât sanèka napa? Anapa? Bâk rajâ polana. Èngghi, lebor jhât. Anu, bibir ghâlbâ. Campèla' kèya. Empèyan, anu, anapa bisa nyanyi, empèyan kanja? Bâh, ghulâ Kaulâ jhât entar kanto anyanyia. Bâh, torè mon bisa nyanyi, nyanyi napa? Nyanyia, anu, Iwak Pèyè'. Iwak Pèyè'? Èngghi. Silakan. Laguna Iwak Pèyè', ayo nyanyi semuanya. Iwak pèyè', iwak pèyè', iwak pèyè', nasi jagung. Iwak pèyè', iwak pèyè', iwak pèyè'. Ambolo, ma' nyongop, iwak pèyè'. Kan soro nyanyi iwak pèyè'. Jârèya bânnè anyanyi, jârèya mè' dhâghângnga pèyè', jârèya. Èsaraghin ghâllu MC-è, nyongop iwak pèyè'. Oh, MC-è ghâllu. Baik, para hadirin. Kabâlâ jhâ' penyanyina raddhin kowa. Oke. Kali ini penyanyinya cantik. Yang mana lagu Jhâ' kaloppaèn. Oh. Suarana nyaman. Oh, iya. Enga' Dewi Persik kowa. Oke. Yang mana suaranya enak seperti Dewi, ya, Pak MC. Jhâ' kaloppaèn, enga' Lesti, akodhungan. Nah. Dan mana ini juga seperti Lesti, semoga bisa kabar. Jhâ' kaloppaèn polè. Oke. Oke. Enga'. Enga'. Oke, enga'. Tor jhughân penyanyi ka'dinto sè ka'dimma bisa, aduh, Kak. Cè' ceremen, ya, penyanyi. Mon mau MC apa, ta' jhâ' bântaè. Dina, Pak, sabbhâr. Catorè. Iyâ, ngacepek, engko' ngacopok, ya. Iya. Yuk, kita sambut penyanyi yang ngacepek. Wah. Penyanyi yang satu ini. Oh, penyanyi yang mantap akan menyanyikan lagu Mon Laènna Iwak Pèyè', bisa? Bisa. Napa? Lagu. Apa? Buat lagu sè laènna Iwak Pèyè'. Bâh. Bisa laènna? Bisa. Napa? Apa? Oh, apa kèya, Yas? Arèya èmo' ka penyanyi tong kèra. Empèyan salaènna iwak pèyè', mè' bisa kèndhuy ko' kerrèng katambhâk. Jadi alam bânna. Ya, ta' latèn ngo' la. Yuk, kita sambut dengan Pendheng. Wah. Kancana, Us. Oh. Lagunya silakan. Hah? Bawa kaset kamu? Enggak. Oh, enggak. Enggak bawa kaset. Pakai anu, HP aja. HP, oke. Iya. Mana HP-nya? Tadâ'. Pinjam. Mon ta' andi' HP, du matang-matang nyanyiya. Engko' ta' andi' HP. Bâh, sènga sapa mellèyaghi mènta ka Pak Haji, anu, ah? Wah, Pak Haji momong ghi' bâdâ. Ghellâ' Awi la èberri' 100, dhiyâ 50. Nèka mènta HP, Pak Haji. Woi, Tolè, Pak Haji. Èko Awi pajhu arajâ'ân, ya. Oke, sudah sorry, anunya? Enggak, belum? Belum. Oh, ya, enggak apa-apa. Ya. Coma kalowar polè tokang sarang, ya. Bâh, bilâ ghudhâ, enjâ', ya? Ta' ghudhâ, ya. Ta' ghudhâ. Abinè polè, Bân. Bâh, sapa ngoca'? Èngghi, èngghi, ghellâ'. Ghellâ', ghellâ', alu' ghellu', alu' ghellu' ghellâ' bâ'na. Ai, bellisa ya. Ghellâ' abâlâ. Dina sulat bâ'na, sulat. Sulat bâ'na la pèla'an. Cè' rèngan kaulâ sobung ponapa, sampèyan? Bâgiyânna, oh? Èghibâ polè, èghibâ polè. Hah? Pak Ustad. Engko' pèra' mengnga' ka Pak Kiai. Bârâmma? Ma' senneng mapolong rèng mara rèya kadhuwâ. Arèya bânnè senneng. Arèya kateppa'na acampo, ya. Tes lu, tes. Hop, hop. Carok. Nga' rèya engko' bânnè. Arèya mujud mokol malolo, ya. Engko' sial bânnè tatemmo ka jârèya, ya. Pènèt, enga' balèng-balèng. Nyanyi, nah, weh. Ah, yuk. Dia, dia, dia. Arèya sè anyama pengasuh Ustadz Husen. Dhâddhi menghibur masyarakat kabbhi engko' bi' bâ'na. Ya, mon sè bhâghus mayu' kala', toro'. Tapè sè jhubâ' buwâng. Pas polè engko' masènga' dâ' ka orèng kabbhi. Arèya du'aan kabbhi, ya. Sabâb Bang Roman biyasana bân kaulâ, mangkèn sobung Bang Roman. Dhâddhi almarhum ècapo' Covid. Mudah-mudahan beliau diberi tempat yang layak di sisinya. Nah, terus hiburan ini bukan bentuk dari hura-hura, Cak Uus. Iya, bener. Tapi perlu dimaknai bahwa hiburan pada malam hari ini ada hadisnya. Oh, iya. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Apa jârèya? Barang siapa sè bersyukur, bhâkal ètamba nè'matta. Tapè mon kaloppaè ta' asokkor, dhâddhi kufur, bhâkal èghântè ollè musibah. Bagus. Ah, pas sè ghellâ' polè nomer dua. Salaènna Bang Roman, ghellâ' bâgiyân anu, caèpon apa? Drum band, ghi? Drum band. Bâdâ sè, anu, kecelakaan. Terkena musibah. Pas bâdâ sè meninggal, la kalèro, ghi? Mudah-mudahan juga, enggak meninggal. Wah. Ada, Ustaz Awi. Ada, ada meninggal, buru. Oh, enggak ada. Moga-moga cepat disembuhkan dan kembali pulih seperti semula. Sebab apa ya, kakabbhi manossa ta' tao rencana Allah. Kita cuma menjalankan, tapi Yang Maha Kuasa itu yang menentukan. Betul, Jaus. Yuk, kita sampai di sini dulu. Selebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa, kalau masih kurang bisa nonton di YouTube kami, Uus KTL. Subscribe, like, comment, and share.